Loron di'ak, loron kmanek ba ita-boot sira hotu. Hasoru malu fila fali iha matéria matemátika, tama ona ba iha episode kelas 10 nian. Ita ko'alia kona-ba sasukat ba dispersaun no variasaun. Di'ak, ita sukat ona iha kapítulu ba dahuluk nian, ita aprende ona kona-ba oinsá sukat iha matéria tendénsia sentrál nian. Agora tendénsia sentrál ita remata ona, ita tama ba iha sasukat ba dispersaun no variasaun. Di'ak, sasukat ba dispersaun no variasaun ne'e katak sasukat ba tendénsia sentrál fornese informasaun valioza, maibé jeralmente la sufisiente atu deskreve no diskrimina konjuntu oioin husi dadus. Sasukat ba dispersaun ka variabilidade fó estatístiku atu vizualiza oinsá dadus ninia distribuisaun ka konsentrasaun iha valór sentrál ruma. Atu sukat variabilidade bele uza estatístika sira tuirmai ne'e. Di'ak, iha ida-ne'e maka nia tópiku ida primeiru ita sei haree kona-ba amplitude totál, segundu ita haree kona-ba dezviu média, terseiru ita haree kona-ba variánsia, haat dezviu padraun, lima koefisiente variasaun, neen erru padraun, hitu kuartil, iha ualu persentil no ikusliu maka distánsia interkuartílika. Di'ak, agora ita hahú uluk ho amplitude totál. Di'ak, amplitude totál ne'e ita ko'alia kona-ba range ka diferensa entre valór aas ho valór ne'ebé ki'ik hotu, ki'ik liu hotu. Maibé tenke ser tau iha konsiderasaun valór estremu ruma. Agora, ezemplu ida-ne'e, ita haree númeru ida, 7, 16, 3, 12, 8, 3. Oinsá nia valór amplitude, ka ita oinsá nia valór range ba dadus sira-ne'e. Entaun ita-boot sei haree katak iha ne'e valór range ne'e signifika katak dadus sira ne'ebé maka boot liu, ita menus ho dadus ne'ebé ki'ik liu. Entaun husi dadus sira-ne'e boot liu iha 16, ki'ik liu maka iha 3. Entaun iha ne'e ita haree 16 menus ho 3. Entaun nia amplitude iha 13. Nia range ne'e iha 13. Agora, ida-ne'e mós hanesan, 2, 3, 10, 16. Entaun, ki'ik liu maka 2, boot liu maka 16. Entaun, 16 menus 2 igual a 14. Atensaun dala ida tan katak amplitude totál ne'e signifika katak valór ne'ebé aas menus ho valór ne'ebé ki'ik. Ka ita atu hatene diferensa entre valór aas liu no valór ki'ik liu. Entaun, ida-ne'e maka ezemplu husi amplitude totál ka range. Tuir fali, ita bá hatene dezviu média. Dezviu média katak totál valór absolutu dezviu husi valór observasaun ida-idak husi média ka mediana fahe ho valór observasaun. Entaun, ida-ne'e ita buka valór média baibain, hanesan 9, 8, 6, 4, 2, 1. Ita atu buka valór dezviu média hanesan ne'ebé? Entaun, iha etapa tolu ita atu sura dezviu média. Primeiru etapa kalkula média distribuisaun. Ne'e ita kalkula média distribuisaun hanesan sukat média baibain. Hanesan ne'e, iha ne'e ita halo tabela 9 mais 8 mais 6 mais 4 mais 2 mais 1 igual a 30. Agora, entaun iha ne'e sigma x katak igual a 30, 30 divide por 6, totál valór ne'e 6, tuir buka média baibain, entaun iha 5. Entaun média husi dadus ne'e maka 5. Ita hatene ona sura média. Di'ak, etapa segundu ita subtrai valór x ida-idak husi valór média. Entaun valór ne'e mak ne'e hela 30, x menus x rata-rata, loloos ne'e x rata-rata, símbolu média. Entaun signifika katak valór sira-ne'e menus hotu 5, menus hotu kedas 5. 9 menus 5, 8 menus 5, 6 menus 5, 4 menus 5, 2 menus 5, 1 menus 5. 5 ne'e mai husi ne'ebé? 5 mai husi valór média ida-ne'e. Entaun, 9 menus 5 igual a pozitivu 4. 8 menus 5 igual a pozitivu 3. 6 menus 5 igual a pozitivu 1. 4 menus 5 igual a negativu 1. 2 menus 5 igual a negativu 3. 1 menus 5 igual a negativu 4. Entaun, ita-boot sei haree ona katak husi valór x ne'e ita menus hotu ho valór 5, valór média. Entaun, ita-boot sei haree iha ne'e, hanesan ne'e ona. Agora, tuirmai valór ne'e subtrai sira-ne'e, subtrai ne'e signifika katak ita halakon tiha valór pozitivu, símbolu pozitivu, negativu sira-ne'e, dadus sira-ne'e ita muda de'it. Entaun, 4 ne'e muda de'it mai, 3 muda de'it mai, 1 muda de'it mai, 1 muda de'it mai, 3 muda de'it mai, 4 muda de'it mai. Halakon tiha símbolu pozitivu, negativu sira-ne'e. Hotu ita halo nia soma nia totál iha 16. Agora iha etapa terseiru. Iha etapa terseiru ninian, Ita hein fahe de'it ona, katak totál valór ida-ne'e, subtrai nia totál ne'e, nia hamutuk 16, ita divide por 6, igual a 2,67. Entaun, ida-ne'e maka dezviu média nia prosesu sura hanesan ne'e. Primeiru, buka valór média. Segundu, lori valór média, kura menus hotu valór, lori valór sira-ne'e menus hotu valór média. Segundu, halakon tiha rezultadu pozitivu negativu sira, totál iha ne'e 16. Depois, totál husi dezviu média menus ho média ne'e, ita divide ho N, totál amostra iha ne'e. Entaun, igual a 16 divide por 6 igual a 2,67. Entaun, ida-ne'e maka sura valór dezviu média. Di'ak, tuirmai, ida-ne'e mak vídeo, ita sei tama kontinua ba iha episódiu sira tuirmai. Obrigadu wa'in ba atensaun.